Savalimmiormiut septembarip aallaqqaataani qinersisussanngorput. Eg skrivi væl at vera týsdagin 1. september 2015. Takk fyri øll somul. Inuugujoq, pingasunngornermi juulip 29 Qanorooq, isiginnaarluarisi. Finlandimi aatsitassarsiorfik aamma uranitalinnik piiaaffiusoq 2012-milu ajunaarfiusoq Inatsisartuni aatsitassanut ataatsimiititaliami ilaasortat paasisassarsiorfeeqqammerpaat. Ajutoorfiusup kinguneri takoreerlugit uranimut akuersaartup Inatsisartunullu ilaasortap isumaa allanngornersoq paasiniarparput. Tupinnalaartorujussuupput. Randi Vestergaard Evaldsen Inatsisartullu aatsitassanut ataatsimiititaliani ilaasortat allat sapaatip akunnera kingulleq angalapput. Finlandimiikkatta aatsitassani piiaavik Talvivaarami atilik alakkaratsigu. Toqukaanikuusimapput kisianni. Aatsitassarsiorfik pineqartoq Kuannersuarni pilersaarutigineqartumut assinguvoq. Nikkeli, kanngussak zinkilu tunisassiarineqarput. Aatsitassarsiorfimmi ammaannartumik qallorneqartut uranitaqalaarmata tunisassiarinissaat pilersaarutaalluni. Piiaaffiusorli akuerutissanik aniasoqarneratigut nunamullu siaruaannerata kingorna 2012 ajutoorfiuvoq. Tamatuma kingorna matusariaqarluni. Finlandimi iluatsissinnaanngilaat ajutoorsimapput, qanoq ilillutit nunatsinni iluatsissinnaagatsigu? Tassa ilikkagaqarfigigutsigit nunat allat, uagut aamma iluatsissinnaavarput. Avatangiisinut tunngassutillit, isumannaallisaanermullu tunngassutillit, pingaarluinnaqqissaarput taakku inissinneqarnissaat, arlaannik suliaqartigata. Tamannalu ataatsimiititaliami ilaasortat ilikkagaqarfigaat. Isumannaallisaanermut tunngasut, ajunnginnerpaamik inatsiseqalernissarput taakku iluanni. Aatsitassarsiorfik ajutoorfiusimasoq takoreerlugu uranimut akuersaarneq allanngunngilaq. Isummat allannguppa? Isumaga allanngunngilaq. Tassa suli taanna oqariartuutigisarput oqariartuutigivara. Avatangiisinut inunnut isumannaallisaanermullu ajoqutaanngippata, iliuuseqarsinnaaguttalu, tassa akuersaarpara. Aatsitassanik uranitalinnik piiaaqqusinngilluinnarneq Siumukkut Atassutikkullu ataatsimik Inatsisartuni amerlanerussuteqarlutik 2013-imi oktoberimi atorunnaarsippaa. Demokraatit taamani aamma akerliullutik taasipput. Innuttaasut taaseqqaarnissaat piumasaralugu. Demokraatilli siorna Naalakkersuisunut peqataalermata aatsitassat uranitallit aamma piiarneqarsinnaanerat anguniakkanut ilaavoq. Savalimmiormiut septembarip aallaqqaataani qinersisussanngorput. Savalimmiut inuiattut ullorsiorneranut atatillugu lagmand, tassa Savalimmiuni Inatsisartut siulittaasuat Kaj Leoholm Johannesen oqalugiarnermini qinersisoqarnissaa avammut suaarutigaa. Torsdagen 1. september 2015. Tak for jeres tålmod. Savalimmiuni Inatsisartunut qinersineq ukiamut kingusinnerpaamillu oktobarip 29-ani pisussaagaluarpoq. Savalimmiormiunili aqqusiorluni putorsualiornermut atatillugu lagmandip eqqunngitsumik Lagtingimut paasissutissiisimaneragaanera pillugu sivitsortumik aaqqiaginngissuteqartoqareersorlu qinersisoqarnissaa suaarutigineqarpoq. Aarrituugaavi tamajuitsussatut nunatsinnit annissinnaaneri suli inerteqqutaanngilaq. Pinngortitaleriffiummi nalileqqippaa Kalaallit Nunaanni aaffattarneq nungusaataanngitsoq. Taamatut naliliinerup inernerisaanik aarrit nunatsinni pisattuugaavinik nunanut allanut nioqquteqarsinnaanermut akuersissutinik Namminersorlutik Oqartussat suli tunniussinnaapput. CITES-imik isumaqatigiissutitut taaneqartartut malillugit nungusaannginnermik uppernarsaammik Kalaallit Nunaat tunniussissalluni pisussaavoq. Nersutinik, qaasuttunik naasunillu nunat tamat akornanni niuerneq isumaqatigiissut aalajangersaavoq. Timmisartortitseqatigiiffik Greenland Express pillugu qassiiliornerujussuit malitsigisaanik Danmarkimi nunatsinnilu atuisartut maalaartarfii akuliupput. Angalaneq timmisartunillu angalaneq pillugu tusagassiivik checkin.dk taama allappoq. Atuisartut maalaartarfiata Københavnimiittup Greenland Express pillugu naammagittaalliuutit siulliit tigoreerpai. Tamassi sumunnga peqqutaavoq suliffeqarfiup sullitanut aallarnissaminnut billetsinik inniminneereersunut maannalu arlaleriarlutik kinguartinneqartunut tamakkiisumik utertitsinissani neriorsuutigimmagu. Sullitalli Air Greenlandimi akitaanna atorlugu ullormut aallarfiginiakkamut inniminniinissaanut aningaasat naammanngillat. Angalaffiummi nalaani billetsit akikitsut qangarsuarli nungoreerput. Atuisut pillugit aqutsisoqarfimmi Forbrugerstyrelsenimi siunnersortip pisortaat Susanne Bager malillugu sullitat ullormi aallarfissatut pilersaarutaasumi timmisartortitseqatigiiffimmi allami timmisartorsinnaanissartik piumasaqaatigisinnaavaat. Nunasiniaq Tuluit Nunaanniit Frankrigimut sullorsuakkut aqqusaarniarluni ullaaralaartoquvoq. Angut Sudanimioq qularnanngitsumik lastbiilimik aportissimassaaq. Angut taanna juunip aallartinnerani toqusut qulingiluassaraat. Navianartorsiorneq soqutiginagu nunasiniartorpassuit tuluit kangerliumanerat ikaarniartarpaat. Unnuaq kingulleq inuit 1500 sullorsuaq aqqutigeriaraluarpaat. Parce que c'est ma famille, derrière ma femme. Pissutaavoq taakani ilaqutaqarnera. Nuliara qitornagullu sisamat taakaniipput. Taamaattumik aallartariaqarpunga. Taakani suliffissaqarluarpoq nunalu aningaasarissaarluni. Nunatsinnut uteqqissaagut. Orpiit ukiualuit matuma siorna Qaqortumi aqquserngit killingini ikkussuussat naallualereersimapput. Orpiit illoqarfimmut kusassaataalluarmata erligaluit paarilluarneqartariaqartut aqqusinermi naapitatta oqaatigaat. Uku orpiit 1990-ikkut naalermata ikkussukkat ullumi ima isikkoqarput. Illoqarfiup orpeqarluarnera illoqarfinni allanerisut alutorsaatigaat. Alutorisarpakka maani tikikkaangama aamma illoqarfiup isikkuanut alutornarsaataapput. Tupinnarpoq kalaaliulluni immaqa avannaaninngaanniit tikilluni kora aamma orpissuit maani aamma naasinnaasut takullugit ila. Ajorinngilakka, alutorsaatigisarpakka aamma. Nuannequtaaqaat aamma imaat. Illoqarfimmi qanoruna. Kusassaqutaasutut isigivakka. Suliffeqarfiit ilaasa silataani orpiit erfalasorfittulli angitigipput. Angerlarsimaffiit ilaasa silataani orpiit aqqusernup killingani qullertulli portutigilersimapput. Tulluarami orpiit imaatissalli, ilanngunneri, nunataani aamma tulluaqqutaagami. Aalajangersimasumik ikkunneqaraanni tassa alligaanganik kusatsittarami. Kusanaqutaasarami. Nunatta nammineerluni orpiinngisaanik ikkussuuseqartarnera ajoruffissaqartinneqanngilaq. Kujataata kiattaqigami aamma misileraaffiuvoq assigiinngitsunik aamma orpiit allamiut orpiutaa naasinnaanersut aamma takussallugit aamma alutornaqutaasinnaapput. Angerlarsimaffiup silataa orpeqassanersoq suliffeqarfiulluunniit silataa orpeqassanersoq nammineerluni aalajangigassaavoq. Imatut amerlavallaarnissaa uanga tassami isumannik pisariaqanngilaq kisianni soorunami inuit namminneq aalajangissavaa. Tassa, peqarusunnerlutik, peqarusunnginnerlutillu. Illimmi orpitsitaasamaarpit? Naa, ilimaginngilara. Taanna eqqarsaatigisinnaanngilara. Tassami inissaq apeqqutaanermut. Aamma inissisimaffik apeqqutaasarnermut. Tamakkuninnga ikkussuiniaraanni. Qaqortumi naatiiviutilaqatigiit kommuni suleqatigalugu orpiit aqqusernup killingani ikkussugaat amerlanerugaluarput. Serlersaarfigineqartarmatali uku utoqqaat illuata silataaniittut annattutuaasimapput. Neriuppunga innuttaasut tamarmik aamma soqutigisaralugit tamatta tamatsinnut nuannaarutissaammat aamma paarilluarsinnaajumaaraat. Ukioq mannali Qaqortumi aqqusernup killingani orpilersuisoqanngikkallarpoq. Nuna tamakkerlugu angutit isikkamik arsaallutik Qasigiannguani pissartanngorniunnissaannut atatillugu makitsisoqareersorlu. G44. Nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat unammersuarnissap ingerlanneqarnissaanut qilanaaqisoq pissangaammerpoq. Makitsereernerummi makitsinnerunermimi pulje 2-mi inissinnerit immikkut maluginiarpai. Pulje 2 er nok en meget hård og meget interessant pulje. Inissititernerit immikkuullarissunik marlunnik pissanganartortaqarput. Siulleq tassa T-41 inuusuttuaraapput misilittagartuujunngitsut kisianni tamatigoortut pikkorilluinnartullu. Aappaattullu IT-79 B-67-ilu Nuummi imminnut pikkorilluinnarlutik unammilluartuusut taakkulu landsholdiniittuutitaqarput aammalu soorunami B-67 pissartaanini illersorniartussaavaa, tassanilu oqartariaqarpunga K-33 nallinnannguakasaat tamaviaangaatsiartussaagunarput puljemut sakkortuumut pinermikkut aallaqqaataaniillu tamaviaangaatsiartussaassapput. Fordi ikke mindst at hjemmebane er der. Aqagu sisamanngorneq juulip ulluisa 30-anut EM-ip silamut ilimasaarnutaa naggasiutigisussanngorparput. Kalaallit Nunaata kitaa tamakkerluni kiisalu kujataa ilanngullugu seqinnersinnaassaaq, taamaattoq piffissap ilaani qulisimassalluni putsilertarsinnaassallunilu. Tallimat qulillu missaanni kiassaaq. Tasiilami allaaqqissiartulissaaq seqinnalertarsinnaassallunilu Illoqqortoormiunili nuianerussalluni. Tasiilami Illoqqortoormiunilu putsilertarsinnaassaaq pineqartunilu marluk arfineq-pingasullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tassalu ullumikkut pingasunngornermi Qanorooq aqagu TV-kkut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.